Ok, rab hneev no koj txua ho ntev thiaj tau? Rab no koj tias 2 xuab moos. 2 xuab moos, 2 xuab moos tawm. Lawv tus neeg txawj no yeej txawj siv sij hawm sai sai txua tau rab hneev tiag tiag na. Saib nej puas nyiam, puas nyiam lawm. Rab no yog rab hneev Hmoob na. Rab hneev no yog siv, tsis siv dab tsi pab li, siv riam thiab no txheej txam li thaum ub txua xwb na. Tsis siv technology vim hais tias kuv xav kawm hais tias thaum ub lawv txua hneev txua li cas no es kom ua nkaus yog thaum ub ntag no na. Peb cov Hmoob txua hneev no peb yog Hmoob Xais Nyab Npus Lis, Hmoob Xais Nyab Npus Lis thiab Hmoob Luam Npas os. Tej nej pom ib txhia paub kuv na. Cov Hmoob nyob Xais Nyab Npus Lis thiab cov Hmoob Mws Nas, Hmoob Lam Theeb, Hmoob Roob Qhua, Hmoob Loos Khab Tw Laj, sab Hmoob Luam Npas tej ntawd tej ib txhia paub kuv thiab. Kuv yog Npawg Xyooj Vwj. Thaum nyob teb chaws Nplog kuv nyob lub zos lub nroog uas Mws Nas, Xais Nyab Npus Lis thiab uas lub roob Lam Theeb Pham Yuav ntawd no na. Kuv nyob tau qhov. Rab hneev no tau lawm na, rab no yog rab es txua rau kuv na. Es kuv taij kom tus txiv ntxawm no txua rau kuv ua puav pheej tseg ntag na. Thaum no ces tiav lawm ntag.